izina buri mukunzi wa football, izina buri mukunzi uvuga ngo akunda inkino muri rusangi, avuga ati buriya Victor Fonte kuva yinjiye muri equipe yitwa FC Barcelona akamuyobozi wino equipe hari izina yazanye ridasanzwe. Uno munsi rero ngo ikintu agomba kuba azana ku bakunzi ba FC Barcelona Bwana Houston nuko yobazaniriza yitwa Erling Haaland muri equipe FC Barcelona. Sinzi ko inyomyi kuno kwiyamamaza kuno Victor Fonte narabonyemo n'uwitwa Xavi nawe yitabiye iyo uko kuntu ugenda kwiyamamaza yamaze kuvuga ati wewe iwa laporta we turi kumwe mu byo kurazana ibintu biriya. Sinzi ko kuzaniza ya Erling Haaland ukamukura muri equipe ya Manchester City yatsinda ibitsindo bitari bike no kugeza muri kino gatsinda ibitsindo haba muri Norvege, haba muri equipe ya Manchester City, haba no muri equipe yaciyemo ya Borussia Dortmund nibamukiye mu matsinda ibitsindo bitari bike. Kuzana Erling Haaland cyo ari kintu covuga ngo abakunzi ba Barcelona bazakuba bamutora canke yo wakoze ikintu kidasanzwe nimba vyo ushaka gukunda kuvuga ngo we Victor Fonte watuzaniza ridasanzwe kuri equipe ya Barcelona. Nizera yuko umuntu wese kari yamamaza afise ivyo ategezwa gushikiriza abakunzi kugira ngo bumve imigambi yiwe. Hari guzana imigambi bibaza ko ari myiza igashimwa, kanasinda hari n'igihe ushobora kuzana imigambi atari na mibi ugasanga ni myiza, ariko harundi afise imigambi kugusumba. Uno musi rero uno mu FC Barcelona ikintu ca mbere banyotewe si izina ry'umukinyi w'igihangange cyane. Nizera ko atari ico kintu, ahubwo ikintu FC Barcelona banyotewe no munsi no gutwara ibikombe vya UEFA Champions League ndetse no kuva mu ngorane no musi barimwo zibatuma batokumva bisanzwe mu gusinyisha umukinyi wari wose bagomvye. Urazi ridiki nakubwira ikintu kimwe, burya ushonje umuntu akuzaniye inga arakoze ikintu ciza, yego, ariko ushonje umuntu akurondeye umuntu akwigishije ukuntu urondera izonga naho baguha ikintu ciza. Ucugerageza tarakugaburira wopfa, burya ucugerageza kubalansa. Oya hari inzara ngo gusigura irya nzara iba atari yo kukwica cyane. Rero niyo mpamvu ni byiza kuca umuntu asobanura. Urashaka kuba ushonje erega kubikuzanira wapfuye. Sinzara yose yica cyane kandi se n'urufu rwose guyica ega. Na Yesu asanze Lazaro yapfuye yavuze ati kwanza atarapfa yavuze ati yongwa arashimwica neza cyane, kandi kanatsinda asanze yapfuye yavuze ati ntiyapfuye ahubwo arasinziriye. Aramuzura aragaruka yavuga ati vyuka Lazaro neza cyane. Rero nako ndavuga ati hari igihe ubushonje umuntu aguhaye ingezo kurya nawe nyene ntabakoze ikintu kibi, ariko abakoze ikintu ciza. Ariko kwigishije ukuntu uzurondera izo ndya zo kujya mu gihe wumva ko sonza canke mu gihe wumva ati birasaba yuko ngira utuntu kanaka kuko ndashobora gusonza nze kugomba gufungura, nawe nyine wakoze ikintu ciza. Ucugegeza re ku balance umuntu agwaye ikintu ciza gusumba ninde. Rero no munsi FC Barcelona bifuza ivyo bikombe cyane cyane igikombe cya UEFA Champions League kuko ni naco baheruka kera. Ariko Erling Haaland numwe mu bakinyi ashobora kuza agafasha mu FC Barcelona kuzana ivyo bikombe. Ariko mbese FC Barcelona tuzi kwiri mu bukene kuza ugakonsoma mahera kugura Erling Haaland twumva ari muri Manchester City akenerwa ko amafaranga menshi cyane akomeye, kandi kanatsinda nawe nyine amaze kugaragaza yuko indoto ziwe zamye gukinira Real Madrid gusumba uko yoza gukinira FC Barcelona. Kuza kamenagura ibigega vya FC Barcelona kongera kuyisubiza mu kinogo ye kiragerageza kuyikuramwo ugiye kugura wa Erling Haaland niho mahitamo meza. Ahubwo je nibaza yuko ukuntu twamenye FC Barcelona n'ukuntu yagiye iragaragaza ubushobozi bwayo bwatumye natwara ibyo bikombe bitandukanye habaye UEFA Champions League zigera kuri 5. Usanga yagira afashwa n'ikintu citwa collectivity iri mu bakinyi, yagira agaragara mu bakinyi. FC Barcelona yakuriye mu nyimba FC Barcelona wumva jet kitaka yabo niyo iranga FC Barcelona. Iyo jet kitaka FC Barcelona simwe yubakiye ngo gutwara ibikombe ngo niko yako yari FC Luis Suarez mwiza, no. FC Barcelona ntiyatwaye ibikombe ngo niko FC Brightweight mwiza, suko yari FC Alexis Sanchez mwiza. Ahubwo FC Barcelona nuko yari FC Messi mwiza, Iniesta mwiza, Xavi mwiza, Piore mwiza, Pique mwiza, Dani Alves mwiza. Urumva presque nk'abakinyi bose barabakinyi beza ba equipe FC Barcelona barabakinyi beza neza. Ibyo byose rero kugira ngo babe beza nuko bari bafise umumenyereza ashobora kubafasha kuba beza muri ugo rugero. Bari bafise Pepe Guardiola mwiza yarazi buje ashobora kubaka umugwi wiwe bagakoresha je collectif nziza ashobora kubafasha gutwara ivyo bikombe. Bari bafise Ernesto Valverde mwiza ashobora kubafasha kuwunga bakaba ikintu kimwe kumva ko bokore hamwe kugira bashoboye gutwara ivyo bikombe. Bari bafise Luis Enrique ashobora kubagira ikintu kimwe kugira bumve ko bafise ubushobozi bwo gutwara ivyo bikombe. None munsi yavuze ati
jewe ndumva ko no prefera kugira abakinyi bagira kuri batatu bashobora kugira ubwo ruhara rwo gutsinda ibisindo 15 gusumba kugira Mbappe umwe ashobora gutsinda ivyo bisindo 40 cyangwa 50. Rero FC Barcelona kugitwara ibikombe suko ari ifise umukinyi umwe mwiza cyane akomeye ahubwo niko ari ifise umenyereza mwiza ashobora kubaka abakinyi bakubaka ikintu kimwe kugira ngo ashobore gutwara ivyo bikombe. Messi niwo mukinyi no musi baguma bagaruka ko yaba mukinyi mwiza cyane yafashe FC Barcelona gutwara ivyo bikombe. Rabo bwiza bwa Messi yari Messi ashobora kuza akagutsindira ibisindo ngo 80 cyangwa 50. Ariko yari Messi mwiza mu gutsinda kandi akaba Messi mwiza mu gutanga ayo assist. Yaba Messi mwiza yatuma nabagenzi be baba beza. Atari Messi mwiza yaba mwiza ku giti ciwe wenyene gusa. Rero Erling Braut Haaland ni wa mukinyi mwiza usanga ubwiza bwiye bushingiye ku giti ciwe gusa atari wa mukinyi mwiza ashobora gutuma abagenzi we nabo baba beza. Ariko Haaland kare none ni kangahe twabonye Haaland binanirana kwaba mwiza ko ashobora gutsinda ivyo bisindo ko yakatagira uno mukinyi Kevin De Bruyne. Niyo mpamvu Haaland n'umukinyi akurira muri collective cyane. Aba mwiza ku bwa bagenzi we. Yego aba mwiza ku bwa bagenzi. Ariko bagenzi we ntibaba mwiza, ariko bagenzi we ntibaba beza kubera Erling Haaland. Ahubwo byo bituma bagenzi we borerwa kuba beza. Oya. Ibaza umukinyi ridike na niyo fatiki baronde harya inyuma. Avuga ni ndateye gusa nigirije haje imbere y'izamu. Yego. Hanyuma uko ndagitera kose agatsinda igitsindo. Ese ko mukinyi ntariko aratuma mba mwiza. Erega byaroroha ko Kevin De Bruyne atanga amapase 90 nako nka 40 50 30 Yego. Kubera ko azi neza ngo umuntu ndiko ndayaharaza kuyatsinda mu buryo bwose bushoboka. Ariko byari bigoye. Uburyo yatsinda muri ivyo bitsindo. Rero je kubwanje novuga ko arandi n'ivyagirwa na bagenzi we. Mugabo numwe mu bakinyi bafasha cyane bagenzi we kugirwa na Haaland kubera ko buri mukinyi wese biroshe ko abana ngo match yatunaniye ilifo gusa gupasa baro kwa Halland araza kuba yatsinze igitsindo jewe ndaronka assist mugabo mu buryo bworoshe cyane umugabo itwara yanashiriki niwe yakivuze mu Misiri aravuga ngo biranyorohera gutsinda ibitsi nako gutanga imipira ava mu itsindo ndetse nanizera kuzotanga myinshi kubera ko Erling Braut Haaland ashobora kuyibyaza mu musaruro mu buryo bwose bushoboka. Rero nivyo nabafasha mu bijanye no kuza ngo ndabafashe gucenka ngo ndaza kuza ngo ngiriki mugabo Halland n'umukinya ashobora kuja muri defense Arsenal akukipa William Saliba na Gabriel Magalhaes bose hamwe kubera ko bose baguma bavuga ngo umwe umuhagarara imbere undi amahagarara inyuma kugira ngo tumuzibire. Eske ucumbwira gute nka nimero 10 nawe ko ataza kuba ariko arafashwa n'iryo subira inyuma ry'abakinyi kubera ko Erling Braut Haaland ahari. Rero je kubwana navuga ko uravye muri rusango umugabo bitwa Erling Braut Haaland mu vyaterera mu kibuga nka nimero 9 arabifasha ndetse akanabyuzuza mu rugero rushimishije. Erega Haaland ni meilleur buteur si meilleur joueur cyane. Haramunsi urumva Erling Haaland yabaye meilleur passeur nawe ni meilleur buteur nyene. Reko uranyumva ariko niko ngerageza gutandukanya ubukomezi bwa ubufasha bwa Messi ndetse na Erling Braut Haaland. Ubufasha bwa Erling Braut Haaland butandukanye n'ubwa Messi. Oya buratandukanye nyene buratandukanye bose barafasha muga n'ubuhinga nuvuga ni hole zitandukanye sapurus. Rero nizera ko marafasha n'ivyo wanduska afasha ibintu bitandukanye. Rero nizera ko rero ubufasha muri FC Barcelona bukenewe si ubufasha hanini bwa Erling Braut Haaland. Ariko uranyumva sibwo bufasha bakeneye kugira ngo bashobore gutahukana ivyo bikombe vya UEFA Champions League. Uno mu FC Barcelona bafite ingorane nyinshi bafite udutaye twinshi twibibazo bifuza kuba bona kwikuramo kugira ngo bashobore kuba ikipe nziza. Rero gushobora kuba ikipe nziza je nabibona mu nzira uno mumenyereza Joan Laporta yakarabikoramo. Joan Laporta yakagerageza gukubita hari ibintu tugikina mabiye ugasanga ugemye biye rimwe ariko rice ribandanye rikubise n'irindi bakavyita ngo ni madebi. Joan Laporta akakora ikintu cyitwa cha madebi urumva ariko agwana nibibazo bishika 4 canke 5 bitandukanye mu FC Barcelona ariko agwana kugerageza kugira umugwi mwiza kuzana abakinyi bamwe bashobora kuza gufasha uno mugwi ukabona ko ari abakinyi bakomeye ariko atari bwa bukomezi burengeye cyane kuko arazi neza natanga 65 kuri Dani Olmo niyaza agafashanya na Lamine Yamal yashoboye kubakwa kandi kanaduza urugero biza kuba bitanga ibintu vyiza cyane mu FC Barcelona aza kuba hasanga ba Robert Lewandowski barafinya beza biza kuba ari ibintu vyiza cyane guruta uko noja kumenagura ibigega nje kugura umukinyi ari ku giciro c'imiliyoni 150 ngo kugira ngo ndamuze mu FC Barcelona bwambe nambe ndamuguza 150 nongeye gusubiza mu kinogo mu FC Barcelona. Ni kuvuga ngo kubgawe ndiko ndakumva urabandanya biragaragara ko izina ryitwa Erling Haaland kuza muri equipe yitwa FC Barcelona bishobora guteza ibindi gukoza ibindi bibazo bivanye n'amafaranga banashaka boca ko ramuha kuno munsi kumugurako. Rero navuga iki rero muri FC Barcelona uno musigi ikenewe cyane ni kubaka umugwi muri rusanga pana kubaka kuzana umukinyi akomeye ariko kubaka uwo mugwi nyene aho nyene kuravuga
equipe FC Barcelona yo kubaka gute Hari uburyo rena- itazanye izina nova ngo Hari rikomeshe uburyo- kubatsinda ibitsindo mu gihe watakaje n'uwitwa Robert Lewandowski. hari uburyo nako ndabizanamo rero FC Barcelona ntigeze iba nziza ngo niko yari ifise Messi wenyine mwiza ariko yari ifise ba Iniesta bafise urwo ruhara rwo gufasha kandi runini cyane ba Xavi ba Piore ba Dani Alves ba Nuze aba Jordi Alba bari bafise ba Jordi Alba. Xavi bari bafise ba Sergio Busquets bafise abakinyi batandukanye bakina ku mpande. neza cyane uno munsi wabitowe ni Hansi Flick yaje muri FC Barcelona avuga ati yumva yuko FC Barcelona bigoye ko boja ku isoko bamuzanira abakinyi bakomakomeye bazimvye ko FC Barcelona iri mu bukene yumva yuko ategezwa kubaka bamwe bahari kandi kanatsinda uno munsi yanabubatse Firmino Lopez yadugije urugero uno munsi n'umukinyi akomeye cyane ubona yuko ariko aranahabwa agaciro no mu guserukira igihugu wa Espagne Lamine Yamal n'umukinyi mwiza Rafinha yadugije urugero ni gikuko cibereye aho Daniel Olmo nawe nyene nyuma yo kumara igihe atameze neza nawe nyene yasezeranyije abakunzi ba FC Barcelona ko agiye kugerageza kugarukana urugero rwiwe gwiza uri kuranyumva bajire kunde n'abakinyi beza Eric Garcia n'abakinyi beza Pau Cubarsí n'abakinyi beza igisigaye muri FC Barcelona no kwiyumvira n'ivyo Robert Lewandowski ugomba kumusohora ariko uracafise Ferran Torres ashobora kuza akagufasha n'ivyo nawe nyene araza agatsinda uno musi nawe nyene ageze mu bisindo bigira kuri 6 asumbwa ico gitsindo kimwe niba batanganya na Robert Lewandowski ariko uranyumva rero bya bihe kugerageza kwikuramwo UFC Barcelona by'ubukene nibigutume wumva ko ushobora kandi kuja gukonsoma ngo uja kugura abakinyi b'imiliyoni amajana 150 kugira ngo wumve yuko obukoze ikintu ciza cyane muri FC Barcelona. FC Barcelona gerageza wige kuri collectivity y'abakinyi ukuntu ushobora kubaka abakinyi nazana Ferran Torres cyangwa nazana undi mundi mukinyi eske azonywanya yego na Erling Brot Halland ushobora kunywana na Barami na Mane cyangwa na Barafinya karonka ivyo bisindo byinshi ariko uburyo ariko igiciro ariko kirashaka kugufavoriza UFC Barcelona kugira utisanga muri cya kibazo usuye gusubira mu bukene rero birasaba ko UFC Barcelona wiga ku mukinyi ushobora kuzana uri kurumva yego nivyo wizina kuko n'abafana ba FC Barcelona baramukeneye kugira ngo bikunde na uronka ayo majwi ariko adashaka kugutuma ushobora gusubira muri bya bibazo by'ubukene kandi remba mbona rero Erling Haaland kuza kumugura miliyoni amajana 250 yego zo gutuma atawundi mukinyi ushaka kuja ku isoko gigwa nigurisha wogura muri FC Barcelona no kuvuga ngo uguze Erande nta wundi mukinyi uza kukugura ahubwo uza kukinisha abana babo muri Ramasi cyangwa nabo barasanga wari ufise rero mbona yuko rero kuja guta amafaranga menshi kuri Erling Brot Haaland mu gihugu ikeneye umukinyi mu backup ashaka kuza gasubira kunde umukinyi mu backup ashaka kuza gasubira Pedri Gonzalez gerageza rero uyagabanganye urabe kunoza mu nimero 9 abaye aciriritse hari Ken ariho ashaka kuza gafasha mu FC Barcelona Nachiriritse ari byo miliyoni 65 nazo nyene twozita ko ari make ariko wagoje uza gutakaza 150 nimba koko ahari muri FC Barcelona gura hari Ken 65 kandi afise byinshi ashobora kugufasha mu FC Barcelona gutsinda mu buryo butandukanye wongera urondera abandi bakinyi bagira kuri 2 canke 3 bashobora kuza gufasha mu FC Barcelona kuko Daniel Makara akora imyaka 28 barafinya imyaka 28 uri kurumva ukene mu backup warafinya ukene mu backup waramina amari nivyo Marcos Rashford uramufise ntuhagira icize ko ushobora kumugura bivanye no kuntu mengo no musaza agatanga visa ejo gasubira hasi uriko uranyumva hari abandi bakiyi benshi ugikene mu FC Barcelona ashobora kuza agafasha mu FC Barcelona atari kuja kumva ko menegura ibigega byose ugakusanya ubufaranga bwose woronse ukaja kubuta ku mukinyi umwe wenyene cyane nuvuga ko nawe ariko ubona kuri uraza kwemera na Patrick nako na Yusufu ni canke nawe afise ukundi kuntu utakubivuga afise ukundi kuntu nanje ndabivuga ku ruhande rwanje nuvuga ko Victor Font ni kimwe mu bintu yashikirije muri byinshi ariko aratangaza yavuze mu bintu bya Xavi Hernandez umwe mu bagabo bari bamushigikiye hanyuma reka manze mvuge kuri kino kintu nyine warubajije ko kijanye n'ibi bintu yavuze bya Erling Brot Haaland ndetse n'ivyo yari yatanguje mbere uyu mugabo ni kimwe mu bibazo bikomeye cyane gose yarabajijwe n'umumenyesha makuru aramubaza ati we ku ruhande rwawe ibintu bibona gute Victor Font ugomba kwitoza kuba president wa equipe FC Barcelona ibintu bibona guteske bintu ko biri kubirakorwa ni sawa niko wavyipfuza ni niki aravuga ngo ikintu ca mbere nipfuza canke se ikintu ca mbere dukwiye gukora no kubahiriza amasezerano tuba twaratanze ibi yabishikirije nyuma yuko Joan Laporta yari yasezerana abakunzi ba FC Barcelona kwasigishije umusatiriza akomeye mwiza uko kwego go hejuru ariko atarabahereza hanyuma aravuga ngo nko ku ruhande rwanje ikintu ushobora kuvuga nuko twogerageza tugakorera mu bintu vy'indoto vy'umupira w'amaguru canke se mu gihande ca siporo ariko c'indoto kimeze nk'indoto muri rusange hanyuma
acaramubaza ati none nk'akarorero ko bari kugusinyisha Erling Braut Haaland yego uyu mugabo rero acarishura mu ijambo rimwe aravuga ati ako ni nk'akarorero keza gusinyisha Erling Braut Haaland ni nk'akarorero keza ni projet yo gukora mu bintu byasa naho umenga ni indoto kuri equipe rero nanumvise namwe mu majambo yagira ashikiriza mu bigiye bitandukanye yagiye aravuga ngo ubundi kuba Barcelona badashobora kugera ku itegeko rya rimwe kuri rimwe cyangwa bakaba barabivuze ngo barabikoze mugani babitwereke mu bikorwa yego ntibanabiduse mu byo badusezerana ntibatwereke iby'ukuri ikintu cyakozwe ni ikibazo gikomeye aravuga ngo jewe ikintu ndiko ndabona nuko ikibazo gihari si uko tubuze amafaranga ahubwo n'ukubura abantu babizi neza bafise iryo shaka ryo kurondera iyo ayo mafaranga yishobora kuva muri equipe yitwa FC Barcelona rero navuga ko numwe mu bagabo ategerezwa kugira ibintu byinshi ahinduye ni hari umugabo umuhungu witwa Adams Ndayisaba mugenzi wacu hariya yabajije ku munsi weje ikibazo gikomeye arabaza abantu bariko badusezerana ibyo bitandukanye ba Innocent arabaza ati none mwebwe kuko tubizi neza ko hari abantu baza kwitoza kandi umuntu wese agomba kwitoza avuga amajambo meza akavuga ibintu bigiye bitandukanye by'imigambi azokora mugabo yamara kugishikako tukaca tumubura ya migambi tukayibura mwe mwicira hadabura imeze gute mu gihe mutoshikana ibyo muri ko muratubwira musezerana ikibazo kiza nubwo bavuye batamwishura neza baravuga ngo twebwe twizeye gusa kubera ko twebwe turazi neza ko amasezerano dutangatu yashitsa kanatsinda bari ibintu bigoye kuvuga ngo nzoca ntanga kino cyangwa nemeye gukora kino mugabo cyavyo ntadamaze kubibona kweri umuntu akemera ati nzobakora ibintu biriya mugabo yashika kamara rimwe ryonyera gikora akabeka kantu keza mugabo ibikurikira ukashobora ukabiburura ya migambi yose ukayibura ukamubaza ati none wakoze kukakibura rero je ko bwanje novuga ko ivyo Fonte yavuze mu gutangaza bino bintu byari ibintu byiza cyane kanazinda kugira umusatirizi nka Erling Braut Haaland muri equipe yawe none ifise umukino nka FC Barcelona ifise jeu de passe ifise abakinyi babubatsi ifise abadefenseur abawinga beza bakina kuri jeu de style ifise umukinyi nka Lamine Yamal ashobora kuba haba equipe yose igakangarana ikavuga ngo utamoye abakinyi babiri canke batatu nta kintu kiza gukoreka yubatse igakina ifise abasatirizi bakomeye nka Luis Suarez ukabona ko n'uwa musatirizi bamusaba ngo wowe urashobora kudufasha gushira mu ifire gusa ko ari byo byonyine bisigaye ikagira umusatirizi nka hajya ni Pedro yigeze kwakina uno Pedro uno mu Espanyol yakina kuri nimero 7 mugabo rimwe n'akakinera kuri 9 n'abandi basatirizi bagiye batandukanye ba Zlatan Ibrahimovic ba Samuel Eto'o ba Aubameyang bose basabwa ikintu kimwe kivuga ngo urashobora kudufasha kurangiza ukadutsindira ibitsindo Erega Barcelona buriya nimba tuko tubabona yaraba yakina tic-tac yama ifise buri mwaka wose cyangwa amasezo ifise nimero 9 wa mukino uvuga ngo atsinze ibitsindo utamusaba kuvuga ngo wewe nguri naka genda ukontribue muri kina ahubwo urakina wewe urarinda nimba ufise nimero 7 mwiza nimba ufise nimero 11 mwiza ufise Lionel Messi ari nyuma yawo mugongo hama gwipasi nziza ugatsinda igitsindo Barcelona ni ya equipe je ku ruhande rwanje no vuga ko imikino yabo bakina irakudomina mu bice 50% nako 50 mbandabanganije reka mvuge muri rusange ko bakudomina ku bice 60% cyangwa 65% yego barakudomina ku bice 65% buri equipe zose hafi zose bakina oya none match bakina kugira ubone Barcelona match yanarangiye uyirusha post nabo wayitsinza bari kintu kigweta ni match no muri saison nkazibisha nzike usanga kintu kiba kigoye igitangaza kiba kibaye rero ku bice 60% Barcelona ibiruta umugwi bahura nawo yego mugabo nubwo bahuruta uko kose haba hari chance zimwe zishobora gutuma Barcelona barutuwa mugwi mugabo bakabura uburyo na bumwe bashobora gutsinda mw'ivyo bitsindo kubera ko abadefense babananiza kubitsinda mugabo ndamuzi Erling Braut Haaland equipe ya Arsenal ifise abazibizi beza ndetse bari mu bambere beza ku isi Gabriel Magalhaes na William Saliba bari mu kibuga bariko barakina equipe ifise abakinyi beza ku mpande babasatirizi n'abadefenseur equipe ifise abakinyi beza hagati mu kibuga batsinze igitsindo kimwe baja kuzibira nubwo batari bakwiye bari 10 bose baja kuzibira imbere za mujyabo ariko fendofe Erling Braut Haaland ababona mu gitsindo ndazi Erling Braut Haaland adiboroka ama situation akomakomeye na niye equipe ya Manchester City basi nimiburi nubwo atoreye ubikora ariko yugurura imiryango bagenzi be bagatsinda ivyo bitsindo ugasanga Bernardo Silva ariko arugurikirwa gutsinda igitsindo kubera ko Erling Braut Haaland yaciye inzira nka match bakinye na Arsenal igitsindo cyatsunzwe na Rodri Gokas Kante bagombora
abakinyi bose ba Arsenal bakangaraye kubera izina gitwa Ring Talent muri surface yabo bose basubira inyuma kuja kuzibira baca basigura unogo guzuye muri surface de reparation nyene kubera ko bari kuri Ring Talent bose bamujyamyeko umwe yafashe ibutura uwundi afata iboka yasigaye amaja hejuru uwundi akwega agapira uwundi afata kuboko byose baraburura baregereza ati uwo mukinyi ntashobore kudusimbana kugira ngo adusinde igitsindo mugabo bica byugurira umwanya Rodrigo Cascante muri surface de reparation atsinda igitsindo reje ku ruhande rwanje novuga ko gutunga Ring Talent ku ruhande bwa mbere na mbere ni ikintu coba kimeze nk'indoto mugabo ncangaruka nkaca nibaza ni eske Barcelona kugeza akakanya bogusha nka president wabo ikintu cambere uza kurondera gukemura ko bukuzana Ring Talent nivyo vya mbere bikenewe nico kibazo rero rero ku bwanje naho ncangaruka nkavuga ngo sivyo bikenewe kuri Barcelona kakanya kubera ko ari ibintu vya mbere bikenewe kumanza gutunganywa muri club kugira ngo igaruke ku rwego rwiza hanyuma vya Ring Talent bizoza kubijanye no kuduza palmarès ya equipe ya FC Barcelona ahantu niho hantu nemeranya na Houston ko ugerageje kuraba mu byo front yavuze ni vyiza kandi n'ibintu biri motivationnel ego mugabo hamwe ndasa n'ugomba kubishira kuri gwa ruhande ruvuga ngo nzobashikanira Tanganyika igitega kwa ba Patrick kugira ngo muzoze muraja kuga kuri kino kiyaga kandi kiri mu gisagara ca Bujumbura uyiduze aho bavangwa amazi ngo adugaje hejuru hakutera ava hejuru amanuka ego kanatsinda ega nivyo niyo sigura ubutari nshobore gufata basi yuko ufise ico kimashini wateguye gishobora kuyafasha kuduza kugira ukora amazi Bujumbura ngo yatware nk'igitega ufatiye Tanganyika uyimbe kugira uyijane wakora inzira zimeze gute ntacereka dufate kubishoboka none binashobotse igitega niyo Tanganyika bakeneye oya barafite hari ibindi baba bikenereye na ko bikenereye amavoka yatanguye kugabanuka izo fini wazikenera ntuza kuzituma kibujumbura zikaduka none ko bakeneye basaba makamyo zidugana eske bakeneye go Rutanganyika oya siko bakeneye rero ko banavuga ko fonte ivyo ariko aravuga n'ibintu bishoboka muri Barcelona mugabo kuzana Ring Talent nivyo ntiyabivuze ngo ni objectif ngiye gucankora kushanda bazana Ring Talent mugabo biri mu migambi ako ni nk'akarorero ntanze k'ibintu umuntu yoshobora mugani iyo umuntu atazi nk'indoto muri sport dukeneye kubona muri equipe ya FC Barcelona iyo umuntu avuze akantu k'akarorero akavuga ati ndatanze akarorero buri utaka akarorero kunze n'icyumviro nawe ufise kigoba gushikana ahandi hantu hatandukanye rero je kubwanje novuga ngo bwa mbere na mbere ivyo font avuga nivyo kugomba nyine kurekana ko Joan Laporta ari ibintu atakoze mugabo uko biri kose hari ivyo Barcelona bategezwa kumanza kurindira kugira ngo novuga ngo batware gahoro hanyuma bize bifashe Barca muri kazoza birenze bino bintu byo kumva ngo dukeneye gusinyisha Ring Talent dukeneye iki umugabo yitwa Joan Laporta yabajyamye ko Barca limbi abakora muri situation zitoroshe agarukana Barcelona ego atayigarukanye mu butunzi mugabo hari akantu kanini yakoze kayikuye mu bibazo novuga ngo yari isanzwe irimo bitari vyiza cyane arabafasha vraiment mu bintu bigiye bitandukanye hanyuma rero je kubwanje nemeza ngo uyu mugabo yitwa Font hari ikintu yipfuza kubaka muri Barcelona mugabo na Joan Laporta hari ikintu amaze kugera ko muri no equipe ya FC Barcelona ubwo rero imigambi yabigiye kugwana mu itangazamakuru nako novuga muri federation nako mu bakunzi ba Barcelona mu batora muri Barcelona kugira ngo batore mu president Xavi Hernandez nabonye namushigikiye ariko je kurandi rwanje ndabona ko yari yanitabiye n'ibiro yari Font afise imigambi gitandukanye yari n'ibindi yagiyashikiriza muri kino kiganiro ubona ngo bifise ahantu bishaka by'ukuri kugeza equipe ya FC Barcelona nuko kabisa tuva kuri Barcelona ko tuva yuko equipe ya FC Barcelona muri no weekend baza kino vuga ngo kuri kibuga bari basangwe banakumbuye cyitwa Sport Camp Nou aho no vuga ngo banashaka rukino giye kuba ku munsi no vuga ngo bakina equipe ya Atletico Club ni nyuma y'abakibamwe namwe no vuga ngo bari bamaze ibisi batariko barashaka ko habona hari n'abamwe banashaka batabwo bashoboye kuba banakinira aho banashaka witwa Lamine Yamal yagiye avuga amajambo akomeye avuga ati yatanze ubutumwa kuri Instagram asonga bamukurikira bamufollowinga wivuga ati Modric ni yalitanguriro ati Camp Nou naho niho amateka azokwandikirwa nuwitwa nuvuga ngo Lamine Yamal yagekera avuga amajambo akomeye uvuga ngo kuri equipe yitwa FC Barcelona kubana kina banashaka urukino rwo muri La Liga rugiye kuri equipe yitwa Atletico Club ariko basore tuzogaruka kudukuru tuko turavuga nyuma y'ikibuga ariko tugende tubabwiye yuko
tuje mu nkino vuga ngo zakoze yakinwa novuga ngo ku mugane wa buraya barondera novuga ngo itike ryo gukina igikombe c'isi abo banashakana nabonye ibihugu bimwe bitandukanye mu gihugu c'Ubudagi cyari ko kironkera novuga ngo itike yo gukina kino gikombe c'isi hari n'indi migwi novuga ngo itandukanye nabonye nabo novuga bakora bikora ni kuri kino novuga ngo rero gakora inkino zakoze ziraba hari ku mugoro novuga ngo wejo aho novuga ngo inkino zakoze yakinwa ukuri kwamye zikinwa ukurikira hari ku munsi wejo ku munsi wa mbere hano uvuga ngo ikipe ya Irland none yakatsinda ikipe ya Luxembourg itsindo kimwe kubusa mu ikipe ya Marte yakatsinda na Pologne ibitsindo 3-2. Republika Democratique nako Republika Czech iza gutsinda ikipe ya Gibraltar itsindo 3 kubusa mu kandi Pays-Bas nayo yakatsinda ikipe ya Lithuania ibitsindo 4 kubusa. Ubudagi buza gutsinda ikipe ya Slovakia ibitsindo 3 kubusa mu ikipe ya Montenegro yatsinda ikipe ya Croatia ibitsindo 3-2. Houston Pologne nayo yarayirose itike novuga yuko kina gikombe c'isi bafashije n'akintu batandukanye kuko umunsi wejo watsinda ikipe ya Marte ekipe witwa Robert Lewandowski yatsinze igitsindo ku munota 32 mu kandi ku munota wa 59 witwa Wasrete yatsinze igitsindo ku ipasi ya Robert Lewandowski ari mu witwa Zelensky nawe yatsinze igitsindo ku munota 55 ariko witwa Zelensky nyene Zelensky nawe yahujije igitsindo ciri yatsinze kuri kiza ko canko na Vare ni ku munsi wejo mugaye witwa Irvin Cardona n'uwitwa Tema ari batsindiye ikipe ya Marte ariko inkuri hari nuko witwa Robert Lewandowski na ikipe yiwe bagiko baronka itike nuvuga ku gikombe c'isi witwa Robert Lewandowski wanashaka kugeza muri kano kanya mu nkino kuri 3 ari gukinira nuvuga ngo uno mugwi atsinze gutsindira shaka kuri 4 hamwe na assist shaka kuri 2 bavuga tuno mutama azi kwiza rya Robert Lewandowski abana yandika amateka ariko kandi afashije iyi kipe yiwe gushikana uvuga ngo atandukanye gushika ku gikombe c'isi bari banashashaye bwana Houston. Novuga ati ni inkuru nziza cyane ku bakunzi ba kino gihugu ca Poland ndetse n'abakunzi cyane ba FC Barcelona kuko umusatirizi wabo Robert Lewandowski asanwa nusa n'uwikaragaruka mu bihe vyiwe nubwo muri iyo minsi yaheze wabona ko ari umuntu agatege gasa nakagabanutse umenga hari ukuntu yiyubuye muri no minsi urukino rwa FC Barcelona kagago kurutsinda mu gihe rutsinzemo hat-trick ubwo muri yatsinze hat-trick batsinze Celta Vigo cyane yatsinze hat-trick uno musaraje yiyongeye kuronga ibindi bitsindo muri Pologne igihugu ciwe se mu gihugu ciwe avukamo hariya ariko yongeye atangana banambabarire ntabwo ari ikipe yiwe ntabwo iraronka itike yo gikombe c'isi yongera atangana assist nuvuga ati ni imwe mu nkuru nziza cyane bakomeza gutsinda bakomeza no kwigaragaza ko ubwo bushobozi bwo gushika mu gikombe c'isi banabufise hariya muri rusange je kubganje numva ko ngaho hari inkuru canke message nziza cyane kirerekeza na cyane ku bakunze ba FC Barcelona bamaze igihe bariko baridogera umu numero 9 kanatsinda Robert Lewandowski bari basanze bagize imisi banidogera aje arigaragaza imbere ya Celta Vigo kugira ngo abemeze ko atari ibintu yatomboje ko ari ibintu ngo vyamuguye kuko nyene ahabwa ikabemeza nabo anabereka ko ari ubushobozi bwiwe gifise bwa bushobozi bwa rugero kirufise araje arigaragaje kandi imbere y'umugwi wese rukira gihugu novuga ati muri rusange ni inkuru nziza yerekeza kuri FC Barcelona cyane novuga ko uravye nyene kugira Lewandowski ariko aratsinda agarutse mu bihe byiza n'ikintu gitanga icizere kanatsinda navuga ko ubundi muri iki gihe burya Lewandowski ari kuri pressure ni kubandanya muri Barcelona mbwa ntibiriko birakunda kubera ko performance ziwe zitariko zirabimwemerera arabizi neza ngo ntakora cyane ngo nemeze Barcelona ntegerezwa guca soka muri equipe imyaka iri kwiramujana arakuze rero kubw'ivyo niyo mpamvu ubona ngo agerageza kwitanga mu buryo bwose bushobora kugira ngo arabiye ko yashobora gutsinda ibitsindo kanatsinda ni navyo yemerewe nako ari kuri guhabwa kuba yakoze kano kazi kadasanzwe muri equipe nationale yiwe ndetse kandi ukaraba ugasanga no muri equipe ya FC Barcelona yatangiye kugaruka mu bihe byiza n'ikintu gitanga icizere cyane gose ndetse n'ikintu cyo gukunda muri equipe ya FC Barcelona.